BJP bai naikoljak hasteni montri okra rokno twiwi achuklaimung khalaimani montri bokhorok Narendra Modi. Laithanai talnwi talthamni swkang paimani Lok Sabha vote o haste gwnangwino je bwthai nokhormani aborokno twiwino achuklaimung khalaimani. O achuklaimungni simino montri okra rokno kwrak saktharmung rwkha montri bokhorok. Kendroni joto samung bwtang kaham khe khwlainani, aborok kaham khe naikolnani bagwi samani montri okra rokno. Aboni logi o sawi rwmani kendroni samung bwtang rokno twiwi mungsa phano hasteo ta salaijak thung. Char salni simi chengsawi rwmani BJP ni montri okra rokni council achuklaimung. Koktisalo a achuklaimung paikha. Achuklaimungo montri bokhorok Narendra Modi no karwi bo phai manjak phaikha Kendriyo Union Home Minister Amit Shah tei Protiraksha Montri Rajnath Singh. O achuklaimungo montri bokhorok BJP ni montri okra rokno sakha teibo lukurokno bobo hai khe sep rwnai aborokno twiwi kok salaikha. Koktwmao sai mankha montri bokhorok Modi montri okra rokno sakha hakotorni kwrwi rokni bagwino kwbangma samung bwtang songsai rwjakha. O samung bwtang rogo haste haphang mungsa bo swlaimung ta khwlaithung. Montri bokhorok teibo sakha haste haphangni kendriyo haphangni samung bwtang rokno nahorwino samung khwlainani nangnai hinkheno tongkosong lukurokni bagwi kaham wngnai. Achukthaio tongkhe hasteo tamo tamo kaham samung wngkha abo sanani nango. Uttar Pradesh, Assamni logio kaiba hasteni montri okra rok borokni hasteo tamo samung wngkha jotono sawi khwnarikha. Bureau Report, Kok Khorang.